Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora bekkún gom asó buli acá gorír. Onorar muntún ekká de UN or torfóttun share goijjé de update loi házir óiyi. Hás gorí zibá uggúa ehón añárar uore nafrot féla uggúa ziín media mazé solat asé, íinor mutallek ekká de post UN or torfóttun nelaiyé, yíanor mazé ki ki hoiyé de ar híyan mozin añára follow goijjúm. Foila sáte ítarar torfóttun lekédde, ziín fúdun ehón recently media mazé endilla nafrot ókkol féladde post ókkol asé. Zodi ke tuñí héndilla post híin deikkó héen hoilé híinor mazé tuñí reply nogoríba ar híinor ulda fulda reaction ó tuñí nodiba. Faille ítarare block gorí diba, ze tará de asé endilla domki ókkol ar de asé nafrot ókkol féladde content ókkol asé híinor mazé. Te onorar ziín personal information online or mazé onora share nogoríba, endilla tuáñr phone nombor, tuñí táko de address ar tuáñr document ID nombor ar tuáñr thíkana location híinoré tuñí endilla zagar mazé share nogoríba media mazé. Endilla video ókkol tuñí lof faiyó héen hoilé de asé, tuñí ze platform or mazé video híin sór, héçe zibá uggúa three dot asé, íbar mazé zaiyóre de asé onora report gorí faribá, endilla ziín fúdun nafrot ókkol féladde video ókkol asé, híinor hílaf. Report goríbar cómot mazé onorattún option diya foribó de héçe, ziyán ekkán hate speech hoiyóre ekkán option asé, onora héçe goillé dekíba, yíanoré basí diba. Ar zodi ke tuñí táko de zagar mazé tuñí dhorot asó, ar de asé endilla unsafe asó héen hoilé de asé, tuñí biccác goró de endilla manúic ók, ar community leader ók, ar NGO ók, hítarare agelóta tuñí endilla zanai diba, tuáñr hálotoré, tuáñre honíkka dóñk diyé, ar asó de zaga yíanor mazé zodi ke tuñí safe nái héen hoilé endilla ehón hoiyé de, tuñí biccác goró de endilla honó manúic ar community leader ar noóile de asé NGO ókkol ar noóile community based protection team ziín asé, híinoré de asé tuáñr hálotor mutallek zanai di faribá agottún lota endilla hoiyóre diyé. Hás gorí ze tará dec yíanor bútore nái, oinno decóttun zai endilla hálot yíanor uore content ókkol, video ókkol post goródde ar comment ókkolor reply goródde, onora meherbani gorí honókkan kessú nogoríba, nizam mari táki sai tákiba. Kiyólla héen hoilé iín añárar dec noó, ítarar public ottún dhoilla bodhoilla endilla mouka ókkol asé bazáibolla. Toi étolla añára nizam mari táki, ze ziyát asé yían mazé cúp mariyóre táki, ar añára bec manúic dol óiyoré de asé endilla bout ham ókkol goré de asé, onora meherbani gorí híin yar bútore bon goró, iín hás gorí UN or torfóttun zanai didde, kiyólla héen hoilé muúntun zaiyóre aró hálot yían boddo óit fare, kiyólla public ore e decór hókumote uddúa kessú gorí no fare, 10 zon zeikká hókumot óikka, étolla onora buzíba, hotáre murot goríyoré báfi, te endilla hálotottún onora basi tákiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.